Kepikiran siang malam, siang malam. Padahal mah kan kalau gue sadar-sadar, gue inget emang dari dulu yang namanya garam tuh asin, yang namanya cabai itu pedes, yang namanya gula itu manis. Aturan kan hal yang begitu udah jangan pakai dipikirin lagi. Tapi tetap kepikiran juga hal-hal yang kagak-kagak lagi dipikirin. Jadi kadang-kadang gue bingung, apa hidup gue rasain mungkin lama, mungkin kagak enak. Udah kayak orang kagak bersyukur sama sekali gue. Padahal mah ya namanya kita puasa udah, lebaran maaf-maafan udah, aturan kan sama-sama girang, sama-sama senang. Ini mah masih rasanya gua rasain empet mulu, empet. Oh, nggak begini nasib. Lu jangan tanya kiuk situ. Gua kagak tahu ada lu. Gua malu kalau gua tahu ada orang mah gua kagak ngomong kayak gitu, Le. Lagi anu di sini di rumah, lagi suntuk. Tadi Udara dingin. Ah, tadi gua ngomong lu denger kagak? Gua denger itu, ngapa lu lagi? Gua buru-buru, jangan cerita sama orang, gua mau ngomong begitu gua malu ya. Jangan ngomong-ngomong. Lu mah yang udah terlalu denger udah dah. Buang, masuk kuping kanan, buang kuping kiri ya. Gua buang bener-bener. Iya, jangan malu gua, Le. Sampai kayak orang kagak punya agama. Emang masalahnya apaan itu sampai begitu? Waduh, ini ceritanya lain aja dah. Udah kalau begitu mendingan ikut gua. Mana? Nih, udaranya di gua lagi dingin, kita ngerain badan, kita main pingpong. Nah, itu dia. Olahraga ya? Iya. Olahraga kan pantes lu walaupun udah rada-rada tua juga tapi badan lu masih keker banget. Itu mah bukan kita iniin sih, jadi kita jaga aja. Jaga supaya kita sehat doang. Iya, bener. Duit mah kagak tahu ada apa kagak. Yang penting kan sehat itu udah pasti jelas. Bener Gitu, banget. Mas Bener Din. banget, bener banget. Tapi kalau udah badan udah sehat mah ngapain juga enak, kita bisa nyari duit ya. Iya, lagi kalau duit nggak ketara. Kalau kita sehat orang udah pasti kata banyak aja. Kalau kita lemes, kayaknya deh, wah anak kayak punya duit. Begitu Walaupun sih. duitnya banyak juga ya, tapi kelihatannya lemes banget. Enak ya. Begini mukanya ini sih, gue mah biarin kita gue punya duit juga. Ya kalau soal duit mah kita jangan ngomong soal kagak punya atau punya ya. Iya. Yang penting kita ya, olahraganya dulu dah. Walaupun sedikit-sedikit juga. Yang penting apa kita sehatin, makan jadi enak, walaupun gak ada lauknya. Emang kalau badan sehat mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini sini sini, masuk, masuk dong. Masuk dong. Dari mana aja lu? Lah, gua kan nanya lu dari tadi WA. Gua udah siap banget. Ya, ini lu udah janjian ya berdua ya? Ya udah janjian tadi dia kata ayo main lah, gua mau banget. Bab begini. Yang namanya kita udah umur udah banyak, yang terus kita tahu kawan-kawan kita nih yang seumuran kita udah pada banyak yang lewat. Tuh, penyakit gula, penyakit apa tahu. Lah itu karena apa? Makan doang, olahraga kagak. Makanya biar sedikit banyak kita harus olahraga. Lu juga gua rasain ini badan gua pada lemes. Gua jarang buat olahraga. Ah, Wah, kalau gitu. Aduh. Nah dulu nih, gua disamper sama temen nih. Iya, sementara gua ke situ dulu sebentar. Main dulu sebentar. Iya dah. Ntar gua balik lagi. Waalaikumsalam. Ntar gua nyusul ya. Ya. Iya. Begitu. Sebetulnya mah kan yang namanya olahraga kan memang dari kecil terus sama orang tua, sama apa juga ada olahraganya. Jangan sampai tepok banget, Bang Nasir. Gua orang apa aja banyak banget kekurangannya, Cep. Jadi gua rasain gitu. Tenaga udah kagak, udah kagak, lu masih bisa jalan kagak sono kemari kemari. Kalau gua kan udah lemah banget, pengen banget gua olahraga. Ya makanya nih, saya nih di sini nih sama lingkungan sini pengen banget buat pemuda-pemudanya dari yang masih kecil nih, terus yang remaja. Nah, itu biar supaya giat olahraga. Di samping sehat, ada kegiatan yang positif. Jadi nggak mikirin corona kita ya? Nah, itu dia yang gua demen. Lagi apanya itu corona. Corona. Iya, jadi kan kalau badan sehat mah corona juga kagak masuk ke kita. Takut. Iya, takut. Itu gue demen tuh. Jadi ntar gua ke situ ya. Ya. RT ada RT. Justru RT-nya gue ngikut. Nah, Gua demen. Ntar kita omongin bareng-bareng RT ini kegiatan anak-anak muda ya, supaya jangan yang lain-lain dulu, olahraganya dulu Olahraganya kegiatannya dulu. Gitu, ya. Supaya ada kegiatan yang terarah. Gitu kan? Nah, kalau gitu berhubung tadi saya udah disamper nih, Oh iya. saya mau nyusulnya nggak enak saya. Oh iya. Ya mana saya? Ntar gua ke situ ya. Ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Olahraga, olahraga, badan sehat. Ya, alhamdulillah. Ada juga kampung gairahnya yang olahraga yang ini. Mudah-mudahan dah. Ntar gue bantu pemikiran. Kalau bisa duit gue bantu. Gue usahain bagaimana caranya supaya kampung kita nih maju. Oh, berapa ini? Biasanya rame nih. Ada itu main pingpong di situ. Pingpong. Iya. Barusan si ini Cecep, si Bule. Bule ya, udah main itu, udah jalan di situ. Bilang ntar gue nyusul ke situ. Lu demen juga emang main pingpong? Ya, dulu main pingpong kan dari dulu. Iya. Emang itu. Nah, kan kita kan pingpong itu hiburan juga, olahraga juga ya. Iya, nyari kesehatan kita. Nah, itu kan ada juga kegiatan lagi ya. Iya. Itu gue demen sebenarnya kalau pada ada rencana-rencana begitu tuh. Lah. Buset dah. Lah, lu balik lagi? Udah, aku udah main. Udah main? Ramai banget. Iya. Gua demen banget. Nah, ini sih dah. Nah, janjinya udah ketemu datang. Dia kan. Enggak ya, bilang biasanya kan kumpul di sini dulu baru pada ke situ. Tapi Wiji sampai lu udah jalan duluan situ ya, bagus dah. Ramai yang main banyak. Iya rame. Gua udah nanyain tuh. Dia emang punya dapat alasannya banyak aja. Tiduran kemarin. Tuh. Lah, lu tiduran mulu. Enggak, maksud gua begini, Cek. Apa? Ya, jadi kan olahraga itu bagian yang sangat penting. Iya. Jadi kalau rajin olahraga itu udah pasti badan sehat. Iya. Nah kalau badan udah sehat kita ngapain yang udah semangat. Nah, kan enak begitu aja ya. tuh. Jadi begini, tolong dah nih, gue bukannya mereka lo atau ngapa lo ya. Iya. Gue ada di koordinir yang bagus itu. Itu. Nah, ntar RT, gue yang bilangin, gue RW juga gue panggil, gue suruh datang, gue suruh bantuin, pada mau bantuin dia. Iya. Gitu. Gimana jawaban lu pada mau nggak? Ya, gue sih yang namanya buat kegiatan positif gue pasti mau, gue pasti dukung. Iya. Nah lu? Ya, gue juga mau. Nah. Bisa aja gua. Nah kalau gitu begini dah, supaya bener-bener ini draftnya kita antar besok tuh enak ya, pas hari Minggu tuh besok. Nah lu begitu anak-anak udah pada kumpul datang ke situ, RT juga gue bilangin, RW gue bilangin, nah lu siapin tehnya dah. Iya. Ya, teh jangan pakai apa-apa lagi, teh air panas lu pakai gula dikit begitu ya, siapin. Nah kalau lu ini ntar gue ngomongin di situ ya, di warung Poir itu ambilnya kacang aja, kopi juga boleh, bagi anak-anak. Nah, siap. Kerja bareng dah. Itu kan gue lihat kemarin waktu gue lihat di lapangan itu banyak sampah tuh. Benar. Nah, itu bersihin tuh. Ya, gitu ya. Itu tadi gue ngomongin tuh. Ya. Emang udah enak nih tempatnya, tapi suasana di samping-sampingnya tuh buat sampah banyak, air pada tergenang. Nah, itu besok, itu tugas lu besok koordinir ya. Gue bilangin warga supaya bantuin lu ya, lu kirim supaya bersihin itu. Besok tugas lu ya. Iya. Nah, lu bawain RT-nya dah. Besok RT, iya besok nggak pernah. Besok ada acara, bawa ada acara. Iya. Besok nggak bisa gua. Cecep bisa kali nih. Gua? Iya, besok. Gua lupa banget. Besok gua ada janji. Itu. Waduh. Jadi besok lu nggak bisa? Nggak bisa juga, ada janji. Nggak bisa. Kan itu. Itu. Makanya dari tadi gua bilang. Garam gua udah tahu asin, cabai gua udah tahu pedas, gula gua udah tahu manis. Tapi kagak ada yang pas barengan atuh. Yang mana manis, yang mana asin, yang mana garam, yang mana gula. Pada jadi satu. Itu. Tuh dia di kampung ngurusinnya susah.